Shalom horas marihita saluhutna. Di hamu akada mang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabe jamita di partangiangata, ima hata ni Tuhata na tersurat di 2 Musa bidu 4 ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Laus turpukoma na gabe epistel tuminggu pasapulu siahodung Trinitatis di tanggal 6 Oktober 2024. Hujaha marihita songonoma di dok hata ni Tuhata. Alai ninna si Musa matu Jehovah, ia le Tuhaku yang guahu dang jol maparhata au. Nang olak ni natwari, nang olak ni natwari sada, nang olak ni dung makatai ho doh naposomon. Ai duk do pamangaku jalahalang dilaku. Dunginin na Jehovah matu ibana, tung ise mabahen marpamangat colmai. Tung ise mabahen nangungu manang nanengel. Manang na marnida, manang na mapitung. Daau Jehovah do, ope lau maho hudongani pe pamangami. Hupoda hope tuho sidohonomu. Dunginin nasi Musa muse. Ia le Tuhaku wasuru manangise lomoni roham. Jadi tarima situtu ma Jehovah mida si Musa di dokma. Da di sido si Aaron hahami margalipi. Huboto do padde ibana makatai. Ida mahuhut iperuar ibana maju pakoko. Ia dung di ida ho las marohana di bagasan. Dungi pakulingi ma ibana. Jala tuturhon akahatei tu pamanganna. Hudongani pe pamangammu dohot pamanganna. Poda hope tuhamu sibahenom muna. Ibana pe sikatmu madok tu bangsoi. Ibana hira pamangammu. Jalaho hira debatana. Tiuk ma dohot tu koton di bagasat tangammu. Hite-hitem mabahen aka tadai muse. Ima hata ni Tuhata. Di hamu kadongan saha porsiaun. Na marsidalia do si Musa di parsuruan ni Jehobai. Manang natutudo ibana. Pabuahon hadirion na nasasitong na. Pabuahon hahurangan na. Pabuahon keterbatasan na. Pabuahon ketidakmampuan na. Ra dua cadu boi taida di bagasa trupukon. Di sada sisi boi do si Musa na marsidalian majua persuruan ni Tuhan itu ibana. Somal dui. Molonunga solomoro ha. Gudang do si dalian na boi patubuon. Songon hata ni upama bataki dui rupani. Horboni padang bola manggagak di robean. Molo soraro ha gudang do si dalian. Songon nalaho martangiang idui, hola disuruh martangiang mami tortopudu adong sahitna. Nasehat-sehat tiar rupani mami tortopu adong sahit. Ia nabatuhom mai, ia soi gabe ngiluk-ngiluk badanna, ia soi gabe hacik mapakna. Hapiaha manian hubungan ni patu na martangiang ate. Ai pamangat do martangiang. Alai begitu disuruh martangiang, boy do sude gabe manobo rupani. Topu adok sahiti. Suaksonido nang dia kapajuwo tu ulau dihuriai, boy do marragam sidalian ni sasahalak manulak pajuwo ni. Adong doy madok ala paposohudo pe ibana. Hapedung matua, tong doy musi alasan na didok, ngapatua hu inna rupani. Jadi terus sian naposo sahatu na matua dakya ibana radi. Adong do madok dang siap do pe ibana.
Adong do madok aladang boy do pe mangorom diri dohot akana asing. Jadi boy do gudang sidalian molo soraroha. Hamwa kadongan tagamod do nasongoni si Musa di bagasat turpukon na marsidaliat do ibana manang situtu do ibana sahala naso parhata tidak pandai bicara sehingga dia merasa tidak pantas. Dak tahu ibana di do rohana ala ni keterbatasan nai doho di ketidakmampuan nai. Hamwa kadongan molo tajaha mamukasian bidu tolu sahatu bidu opaton taida do disi dangapala na marsidalian si Musa di parsuruan ni Tuhan itu ibana. Nasadar do ibana di hahuranganna. Nasadar do ibana di keterbatasanna. Molo didok ibana ia litu haku yang gua udang jol maparhata au nang olak ni natwari nang olak ni natwari sada nang olak ni dung makatai hodoh na posomon. Memang ima ibana nasa sitong na. Lapatan na dang olo ibana madok oke hape dang oke. Dang olo ibana manguluhon sesuatu hape dang mampu ibana. Diboto do kemampuan na. Dang asal diului hape dak sanggup mangulahon. Ditadda ibana do dirina. Di bidutolu ayat 10 sadai takas do di do ibana ise maau pola. Siapakah aku ini? Hamwa kadongan riko do nama nadda diri. Alainak pesongoni bukan berarti gabe menutup diri kita tu akaulaun nadinggan. Tohodo kita terbatas. Alai dang gabe isi daliat terupani manulak akaulauni. Justru di ketidaksanggupatai disimahitanian membuka diri asa disanggupkan. Alana molo say songonido terus mahita dang terperbaga, dang tersuru, jaladang boy manang natu dia. Dungi mangula persuruan ni Tuhani dang gugut tada nanaing pangasahonota. Dang malo-malota nanaing bahenota. Tuhataido nanaing pangasahonota. Itulah yang mau kita andalkan. Dang dirita. Siam manang napiga siara diaturatai lahu manudo nagabe perhubas manang pelayat dihuriai. Dang adong didok di sina malomak katai ate. Ikom malomak katai. Dang adong. Ay sotung do anon gabe pa malo-malohon ate. Gabe mergajang dilay bana disirupan isatabi. Alani dang kemampuatai na perjulu di ida tuhatai. Hauduhotaido bukan pertama-tama kemampuan tetapi kemauan. Idu asa didok peribahasai di mana ada kemauan di situ ada jalan. Jadi dang kemampuatai na perjulu di berek tuhata. Alai olo do ibana, radi do ibana, uduk do ibana. Adong donian si Aron na malomak katai. Alai dangi disuruh Jahoba. Iko si Musa do. Nasay bando rupani dang malo ibana makatai. Halang do dilana. Do pamanganna. Dang jolma parhata ibana. Adong do si Aron na malomak katai. Alai dangi disuruh Jahoba. Idahita mapamiliton ni Tuhan Yesus tuna 12 sisiani. Justru akasi jaladek kedo dipilih Tuhani. Akan aso pantas mengihuton kriteria ni jolma. Dangadong di sini bergelar sarjana S1, S2, S3, dohot gelar na asing. Nasubui piliton ni Yesus akan na malusian nasida. Sangat boy. Alai dang aka na boy si songoni dituduh Tuhan Yesus. Buasa songoni, tutu asa udang haboyon nai di pangasahon. Mulubuy pe ibana ba na pinabuy ni Tuhan ima. Dia mampu karena memang dimampukan. Dia layak karena memang dilayakkan. Dangadok siak kita na layak. Na dilayakkan do hita sudi. Dus di songo si Musa di bagasa trupukon.
molubui pe ibana na pinabui ni Tuhan ido ibana. Dang nabui ibana yang gosian hadirion na. Aiso malo ibana makatai. Alai ala dipatau Tuhani ibana gabi bui ma ibana makatahon hatani Tuhani. Termasuk doho na paingotor Raja Parau di tikina. Idu asa didok Tuhan Jahubatu si Musa hudongani pe pamangami hupodaho petuho sidohonomu. Ima didok rupani pola 2 hali di ayat 12 doho di ayat 15. Aku akan menyertai lidahmu dan mengajar engkau apa yang harus kau katakan. Asa marhiti pad dohanon sadado nanaing dohonon natuhita palowas Tuhani mangula di diring. Asa tahu ho dia ka ulaumi manang ise pehita jala manang aha penataula palowas Tuhani mangula di diring. Unang pangasahon gugum, unang pangasahon pikiranmu, unang pangasahon malo-malom. Alai pangasahon matuhani dinasa ulommu. Tarlobima dia ka ulau di tonga-tonga ni kuria. Dia ka ulaun persuruan ni Tuhani. Asa Tuhani do nanaing mangula dia ka ulau tai. Anggohita ula-ula sabing do hitaon. Alani say olo mahita pakyonna. Say olo mahita suronna. Say olo mahita patuluson sakapna. Alani iko say dohonota do sogon hatani edetai say patau madiriku ali Tuhan. Buku ede nomor 730 yate. Say patau madiriku ali Tuhan. Deido dido. Jalan na parpudi nanaing dohonon na tuhita marhiti turpukon ima. Jangan terlalu fokus terhadap kelemahan kita. Tetapi fokuslah terhadap kekuatan Tuhan yang menyanggupkan kita. Nunga tadok nakin akamang dohot tamuinang riko do naman diri. Alay unang atong gabi margudopong disihita. Unang lalap holan mamereng hahurangan manang kelemahan. Hahurangatay hita manang kelemahatay hita. Alay taarahom ma pamerengata tu haguguon ni Tuhani. Sipata ikom marguru do hita tu baguru ngate satabi. Tadok pesongoni dadag habi asajol mabaguru kita te daw. Alay adong do na naing siguru honot tadisi. Molo bagudung dakya fokus tu atu-hatu ni nanaing mangatu kibanay. Parrohaho kita ma berusaha doi bana mengalului dalan haruar asa unang hona atu kibana. Jadi molo taparrohaho rupani bagudung terjebak maju ibana rupani di jabuta dak kiai lala mamereng atu-hatu ni natayate manang atu-hatu tai. Jadi olo do hita sialan manang duangan dang dapot taatu bagudungi alanunga pitur manuruk ibana tu lubang-lubangi. Berbeda do tu hita colma. Anggo hita jojo do larut di atu-hatuk nanaing mangatuhi hitai. Jojo do hita larut di aka persoalata. Say maos maholanita ida. Bohana maon sainita. Songodia na maon sainin na rupani. Lupa hita mengalului jalan keluar. Jalan lupa do hita di Tuhani natuk paluahu kita sian ragam yaka hamaulotai. Marguru siya turpukon akamang dohot tamuinang marsiajar mahita lebih fokus tu kemampuan ni tuhatai natuk patauhon hita diaka ulauta dohot parsurotai molo dihilalaho halang dilam duk pamangamu jalata hilala dang jolma parhata hita totu tuhataido nanaing makatai marhite-hite pamangata. Tuhataido nanaing mangula marhite-hite dirita. Tuhataido nanaing patauhok kita. Dada na tau hita siya dirita sa diri. Alay na dipatau Tuhanido hita. Alani une manang naso une radido hita mamaritahon hatani debata.
Une manang naso une ikorradidu hita mangula ulaona. Margugo mahita patulusoni. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Say pasu-pasu homai jala suatu di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami perbui na dengan perbui na tongi. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.